حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم رب أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد. گلی برا الوی روژا پیروز مبارک، الوی ساعت حسا پیروز مبارک، هیوی و امیدت ما اون رب العالمین رحمه بمریت ما هم بد. رب العالمین بزیترین وقت شفا و سلامتی بو نساخت ما هم یا فرکت. رب العالمین انشاءالله هر کسی که محتاجیک و پیتیویک و داخوازک خود تعالی هبیتن، رب العالمین بخاطر وی روژا پیروز مبارک و وی ساعت پیروز مبارک بوی جه به جه بینی تو فایده وی دا بیتن دنیای دا و قیامت دا. یا ربی تو مو عیال مو ذریتا مسر ایمان راگری و پارزی، اهل ایمان بن، اهل قرآن بن، ویان خود تعالی و پیغمبر دلوان دا بیت. روجا قیامت مهمیا بنسی بر عرش خو البر حوض پیغمبری صلی الله علیه وسلم مهمیا کم بکتن. گلی خشکو برا قرآن أو منهج خود تعالى هنارتي. قرآن تهيف رمضان دا هات خاري تقريبا ما بين ما وهيف رمضان دا قلق قلق هيف نيف ما بن توي أبي ديدا مروف قلق فرة مراجعة خابكت وسحكت خو أو قرآن چن مروفت إيكن أم بين سحكيني أو مروف قرآن سر نازل بوي که چاوا تعامل الگلوی قرآنت کرد و چاوا قرآن تشتکی گرنگ بو جیانوی دا و چاوا شیا ول وان صحاباجی بکتن که قرآن تشتکی اساسی بیتن جیانوان دا. پیغمبر علیه الصلاة والسلام حدیثه که داد بیشتمه ما من كلام أعظم عند الله من كلامه، نین آخفتن و پیو بهز و بقدر و بها بترترش آخفتن رب العالمين. وما رد العباد إلى الله كلاما أحب إليه من كلامه. ونين تشتك خوش تفيترين تشت الله خد تعالى هبيتن اش بيفيتوي اويد بو مهنارتين تو بوي بزفرين يفه، يعني بردوام بيجي ودا خاز بوان بيوا بكي كو خد تعالى قالك حش هنديت كتن. جبر هندي پیغمبر عليه الصلاة والسلام جياناوي همي نمونك قرآن بو. لو خد تعالى بيشتما ولكم في رسول الله أسوة حسنة. پیغمبر عليه الصلاة والسلام بوما جهه هنده ام چاو لی بکین چکو او باشترین نمونه بوته گهشتنه ادوی قرآن دا بگهید و بکت جیانا خیا روژانه. شبر هندی گله کافره. ابو بکری. Rojekê hat gotê ya pêxemberê Xwedê. Ya şibte ya Resûlallah qeblel meşîb. Gotî miyê spî ketine ser û rihê te hêşte wextê te yê mayî ne wextê hindê ye ser û rihê te spî bin. Îna pêxemberê aleyhî selatû weselam çi gotê? Şeyyebetnî Hûdun we exewatuha. Quranê de ez ê pîr bûm. Ê di xema vê Quranê de ez ê ê têgihiştina vê Quranê de û xema hindê ku vê Quranê bigihîn me ev ê dîv xwe de ah ev ê ez pîr kirim. Erê em ev miyê spî ev ê dikevine ser û rihêt me. Di xema Quranê de ye an di xema dinyayê de ye. Em hemiyê tivê seh keynê. Pêxemberê me hosa miyê spî diketine serî de. Miyê spî evê dikevine ser û rêyê me de çi de dikevine tê de. Ji ber hindê rojekê de Pêxember aleyhi salatu vesselam yê li mizgeftê rîniştiye Abdullahê kurê Mes'ûdî li wêrê bû. Êna gotê iqra aleyye el-Qur'an. Gotî ya Abdullah Qur'anê bo min bixîne. Gotî, Eqra'u aleyke we aleyke unzil. Gotî, Ez bo te bixînim û Quran bo te ya hatiye xarê. Gotî, Belê, ez hez kim. Innî uhibbu en esma'uhu min gayrî. Gotî, Ez hez kim, ez guhê xwe bidemê êkê dî xeyrî min bixînî tu ez guhê xwe bidemê. Gotî, Feqera'tu aleyhi bi suretun nisa. Gotî, Suretun Nisa min bo wî xwend. Heta ez gehiştime vê ayetê. Fekeyfe îza cî'na min kulli ummetin bi şehîd we cî'na bike ala haulâi şehîda. Fekeyfe îza cî'na min kulli ummetin bi şehîd we cî'na bike ala haulâi şehîda. Ayeta hes edbim ayeta 41 ya Sûret-i Nisa de wextê gehiştiye hindê Pêxemberê aleyhi salatu vesselam Gote Ebdullahî hesbuk. Ebdullahê kurê Mesûd bêjîtin, Ez zivrî min seh kire pêxemberî seh kê min rondkêş çavê tu wî tihêne xwarê. Pêxember aleyhissalatu vesselam di vê ayetê de Xwedê Teala çi dibêjît? Dibêjît ya Muhammed mewqifê te dê çi bît? Ê tu wê rojê de. Eger ew ummet xir me înan Û her ummetekê şahidê xwe ku ew pêxember e, ew ew wehyê bi wan hatî û ew pêxember û ew qasid û ew duat, ew kesê çak û çaksazî di nav wan de dikir, hemî bihên şehdeyê ser wan ummetê xwe bikin. Û şinî wecî'na bike ala haulâi şehîda. Pêxember roja qiyametê dê bêjtê ya Rebbî min teblîga vê rîsaleya kirî, ev wehyê te bo min hinartî min ê gihandiye ummeta xwe. Evêt îman ney dibiştê ya pêxemberî xud ya Rabbil Alemîn axiftina vî pêxemberî ya dirist nîne negihandiye me. Dibiştê te çi şahid heye? Dibiştê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxemberê me dibî te şahid bû pêxembera. Işnî em ummeta Muhammedî sallallahu aleyhi ve sellem bîne şahid. Da biye şahid tu jî divêt exlaq û rewiştê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem te hebît. Divêt exlaqê Qur'anê te hebît. Da ehliyeta şehadê te hebît. Pêxemberî lewa ehliyeta wê şehadê hebû çiku jiyana wî Qur'an bû. Heke min û te jî bivêt em bîne şahid ser xelkî divêt ew exlaq û ew rewişt û ew Qur'an Parçek bî ti jiyana me ya rojane de. Eger em wasa bîn ahişnî em misteheqî wê ehliyetê ne. Ji ji ber hindê gelî xişk û bira wextê digehaşte van erda Pêxember eleyhî selatû weselam muteessir bû di Quranê de. Li gel Quranê jiya. Ne bes hindek herf bûn dixwandin bêy têbigihîtin am zanê çi meqsed tê de heye. Ji ji ber hindê Belku we lêhat Quran û şexsiyeta Pêxemberî eleyhî selatû weselam bûne wekî cêmkekî li gelêk. Bûne êk ya dî tefsîr ketin. Ji ber hindî Xwedê Teala di Sûret Telaq de bêjîtin, Qed enzelallahu îleykum zikra. Qed enzelallahu îleykum zikra. Ev zikra çi ye? Resûlen yetlû aleykum âyâtillâhi mubeyyinat. Resûlen yetlû aleykum âyâtillâhi mubeyyinat. Ev zikre çi ye? Ev bîrhatine çi ye? Ev pêxembere ye. Ev pêxembere ye. Xwedê Teala'yê hinartî dabû min û te. Van ayeta evêt Xwedê Teala di vê Quranê de firê kirîn bû me şilove kir. Em sehkeyne xwe em çend dîfpêt vî pêxemberî çîn. Dîfrêka wî û rêbaza wî çîn an me bi xwe rêkek û rêbazeka dî hilbijartiye. Aşhindê Aîşa deyka bisilmana wextê hatin pisyara pêxemberî kir aleyhîsselatu wesselam hindek sehaba. Pêxemberî Aîşa deyka bisilmana çawa wesfa pêxemberî kir aleyhîsselatu wesselam gotî kane xuluquhul Quran yerda li ridah ve yesxatu li sexatih. Bêjît exlaq û rewiştê Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem Quran bû. Eger Quranê bi tiştekî xweş bît û yê pê razî bît, Muhammed jî sallallahu aleyhi ve sellem yê pê razî ye. Û eger min û te jî îman bi Xwedê Teala û pêxemberî û Quranê hebît, divêt ew tiştê Quranê gotî bîte me em jî pê razî bîn. Ve yesxetu li sexetih. Ew tiştê Xwedê Teala hejê neket û nefreta lê diket, Quran nefretê lê biket, divêt ez û tu jî nefretê lê bikeyn. Pêxember eve bû, exlaqê wî eve bû. Eger ez etbaêt Muhemmedî bim, êkîş etbaêt Muhemmedî bim sallallahu aleyhi ve sellem, divêt ev Qur'ane bo min ronahî bî cîhana min de. Divêt ew tiştê ew bêjte min dirist e bike ez bikem, ew tiştê bêjte min neke nekem. Xwe ez bibînim çavêt xwe de wextekî kurt de îhtîmale hindek fayde bo min tê de hebin, bes rêkeka dirêj wextek û demekê dirêj de dê bi zerareka geleka mezin fi mirovî kevît. Çunku mirov bes ber pêt xwe dibînîtin, Xwedê Teala musteqbelê me jî bo me dibînîtin. Ayîndê me jî t'înte pêş çavêt me. Lewa dibêjte me van tişta nekin. A şindî gelek tişta wextê têne serê mirovî, mirov îhtîmale gelek bi xem bikevît, gelek êciz bît, gelek diqehirît. Bes wextê ew qeder bi ser serê mirovî de dihêt, piştî çend sala kaşnî bijî oh elhemdulillah ev tişte çêbû, eger de xirabtir lê hêt. Xwedê Teala ez viyam lewa ev tişte da ber singê min, ez neçûme di vê rêkê de an min ev ticaret negir an ev şûle bo min cih be cih nehat çiku da zerîbeka mestir dem. Çiku em bes berpêt xwe dibînin dîrtir nabînin. A ji ber hindê gelê xişk û bira ew tiştê xaliqê me bo me hinartî illa mesleheta însaniyetê û beşeriyetî yê têda heye. Vêca ji ber hindê baştirîn nimûne ku pêxember gelekê muteessir bû pê Qur'anê Remezanê de Cibrîl hat û mudaresa pêxemberî kir li gel Qur'anê. Qur'an muraceet kir li gel Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem. Û di Remezanê de du cara muraceet kir. Û ji wextê wehî bû pêxemberî hat û Cibrîl hat, pêxember çi lê hat? Bêjit kane ecwedu ma yekûn fî Remezan. Yanî merdana merdîniya wî zêdetir lê dihat. Hemî tiştê tu wî wel lê dihatin di Remezanê de û tesîra çi bû? Tesîra wê Qur'anê bû. Ewa mudareset kir. Vêca ji ber hindê İbn Abbas wesfa wî dibe dibêjit kane nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem ecwedun nasi bil xeyr. Bêjit êkî ji wana bû merdanetirîn kes bû di xêrê de. Wa ecwedu ma yekûnu fî şehrî Remezan, merdîniya wî di heyva Remezanê gelek zêdetir lê dihat, lienne Cibrîl kane yelqahu fî kullî leyletin min şehrî Remezan hetta yenselixe yu'ridu ya'rudu ala Resûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem el-Qur'an. Çunku her şev Cibrîl dihat û Qur'an li gel Pêxemberî aleyhissalatu vesselam muraceet kir û review kir. Feîzâ leqiyehu Cibrîl kâne ecwedu bil xeyri minel rîhil mursele. Wextê wehî bû dihat û Cibrîl dihat, gotî wesa yê merd bû wekî çawa hewa wextê dihêt, wesa Pêxember aleyhissalatu vesselam ew tiştê di destê wî de harîkariya xelkî tê de dikir. Pêxember aleyhissalatu vesselam Wesfê wî û qiraeta wî û xwendina wî û û îlaqeta wî li gel Qur'anê ya çawa bû, çawa Qur'an dixwand. Xwedê Teala di Suret el-Îsra de bo me behsê wî diketin, bêjît we Qur'anen feraqnahu liteqra'ehu ale'n-nasi ala mukth. Bêjît ev Qur'ane me yê bo hewe înandiye xwarê, wextekî de, zemenekî de liteqra'ehu ale'n-nasi ala mukth. Da tu Hêdî hêdî, pîç pîçe. Bi dilekê berf bi dilekê fireh tu vê Quranê bixînî. Ji ber hindê Pêxember aleyhisselam wekî Xwedê Teala dibêjite werettîlil Qur'ane tertîla. Yanî wextê dixwand mirovî çiya axiftinê di pêxemberî hisêb biket. Wesa wisa bi dilê xwe dixwand ku evê muqabil bigihîtin guhê xwe bidetê û hizra xwe têda biketin. Heta sehaba Ebû Zer wesfa pêxemberî diket aleyhî selatu weselam yê çawa bû li gel Quranê. Yanî ne îbret di hindê de ye gelî xişk û ber tu gelek Quranê bixînî. Îbret di hindê de ye ew tiştê tu dixînî, tu têbigihî û emelî pê bikey. Ew ji hemiya mestir e. Derseka emelî Pêxemberî aleyhî selatu weselam nîşa Ebû Zerrî da û Ebdullahê kurê Mesûdî û nîşa ummetê xirekê jî da. Ebû Zer dibêjît rojekê Pêxember aleyhîsselatu weselam piştî nivêja Eyşa xilas kir çû mala xwe. Heta bênekê xwe girtî xelk verevî çarekê çû malê xwe. Careka dî Pêxember aleyhîsselatu weselam hate ve mizgeftê. Hat û taet û îbadet kir. Gotî wextê min dît yê rabûy berî neçîte rukûê. Gotî ez çûm li pişt Pêxember aleyhîsselatu weselam rawestiyam. Gotî îşaret da min gote min were rexê min ê rastê. Gotî ez hatime rexê Pêxemberî aleyhîsselatu weselam ê rastê. Gotî piştîngê Ebdullahê kurê Mesûdî hat. Gotî her dîsa li pişt pişt me rawestiya. Gotî îşaret dayê gotî were rexê min yê çepê. Û gotî Pêxember aleyhîsselatu weselam nivêj kir. Gotî wextê nivêjê dikir nivêja wî hemî êk ayet bû. Ewê şev nivêjê xirekê ka çend saeta maye êk ayet ji Suretil Maide de dixwend. In tu'ezzibhum fe innehum ibaduk ve in teğfir lehum fe inneke entel azizul hekîm. Îk ayet şevê xirekê nivêja wî ev ayete bû in tu'ezzibhum fe innehum ibaduk ve in teğfir lehum fe inneke entel azizul hekîm. Îne Ebû Zer ma ecêb girtî. Got ya Ebdullah tu ji min ewê dîtir î. Ez ez edeb kem û şerm kem li gel Pêxemberê aleyhissalatu vesselam gelek baxim. Eke tu bi şeyê pisyarî jê bikê bijî ya Pêxemberê Xwedê boçî te bes ayetek xwend, te boçî pitirtir nedixwend. Îna Ebdullahê kurê Mesûdî çû dev Pêxemberê aleyhissalatu vesselam. Gotî bi ebî ente we ummî ya Resûlallah qumte leyle bi ayetin wahide biha terka'u ve biha tescudu ve biha ted'u. Weqed allemekel Qur'ane kulluh. Piştî ya ya pêxemberê Xwedê, dey babêt min qurbanî te bin. Ya xweştiviyê Xwedê Teala. Şivê dî, şevê xirekê te bes ayetekê dixwand. Xwedê Teala Qur'an xira bo te nîşa te dayû, tu yê fêl kiriye. Te bo çi bes ayetekê bi tenê xwand? Te te Qur'an xirekê zanî. Yanî hemî tiştê te ew bû. Îna çi gotê pêxemberî? Gotî înnî de'ewtu Li ummetî. Înnî de'ewtu li ummetî. Tu zanî ev duaye an ev ayete Xwedê Teala derheqê kê de înandiye xwarê? Derheqê Îsa aleyhisselam de. Wextê Rabbil Alemîn roja qiyametê Îsa aleyhisselam tînî û ummeta wî tînît. Bişte Îsa aleyhisselam e ente qulte linnâsi Ittexidûnî we ummîye îlaheynî min dûnîllah. Erê ya Îsa, te gotiye xelkî ku te û deyka te bikene îlah û bidanin şîna Rabbil Alemînî? Îna Mûsa aleyhisselam biştî heke min got bî tu te ilmê pê hey. Bes piştî te ez bilind kirîm ez nizanim ummeta min çi kiriye. Tu çêtir zanî. Piştî hingê çi dibêjtê? În tu'ezzibhum fe innehum ibaduk. Heke tu ezab dey, ebdê te ne, tu bi keyfa xwe yî. Te çi divê tu li gel wan bikey, ebdê te ne, tu çi li gel bikey. Ve în teğfir lehum, eger tu bi wan bixefirînî û lê biborî, fe inneke entel ezîzul hekîm. Eger tu tu bi wan bixefirînî, tu xudan desthelatî, tu ezîz î, tu xudan hikme û şiyan î. Tu bi keyfa xwe ew tiştê bes heke tu van tişta bikey hejî te ne. Pêxemberî gotî min diviya ez vê daxwazê bo ummeta xwe bikim. Min diviya ez vê duayê bo ummetê xirekê bikim. Negotî bo yê spî û yê sor û yê zer û yê kes ne rengê beşerî ne. Û negotî bû çi qewm û çi ewê dî. Her kesê îman bi Xwedê Teala înay û îman bi Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem înay û îman bi Qur'anê înay Xwedê Pêxember aleyhi selam dua bû dikir. Dua bû me hemiyat kir. Hind em diviyan ku daxwazê ji Xwedê biket gunehêt me bixefirînîtin. Ew mesiyetêt em dikevîne tê de bû me bixefirînîtin. Şevê xirekî şûlê wî ew bû. Ew her du sahabî tê nedigiheştin. Quran gelek e. Boçî tu her herfekî bi deh xêra ye. Ya Muhammed eger tu pitirtir bixînî xêra me pitirtir e. Bes pêxemberî di vê ayetê de dua bo ummeta Muhammedî kir, bo bisilmana kir. Ji wextê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hatê heta roja qiyametê. Milyaraha kes dihên û çin. Ew xir meşmûl in bi vê duayê. Kîş mestir e, tu Qur'anê xirekê bixî an bo vê ummetê xirekê dua bikî. Ev ye hikmet. Ev ye viyan. Ev ye Qur'an nîşan me didet. Aha ji ber hindê fere em çînet mabeyna peyvêt Qur'anê de û têbigihîn da bizanin em berevkîrê ve çîn. Pêxember aleyhissalatu vesselam ê divêt vê nîşan me bidet. Ji ber hindê pêxember gelekî herîs bû. Qur'ana xwe berdewam bixînîtin. Ha, ji ber hindê Rabbil Alemîn di Qur'anê de di Suret Neml de dibêjte me ser zimanê Pêxemberê aleyhissalatu vesselam innema umirtu en a'bude rabbe hadihi'l beldeti'llezî harramaha Allah. Bêjîtin Xwedê Teala emrê li min kirî ku ez ebdîniya wî bikem. Ev Rebbê Beytil Heram danandî. Rabbe hadihi'l belde ellezî harramaha ve lehu kullu şey ve umirtu en ekune minel muslimîn. Û emrê min yê hatiye kirinê ku eş musulmana bim. Ew ê xwe teslîmî emrê xwe. Musulman ew e yanî xwe teslîmî emrê Xwedê Teala dike. Ve en etluwel Qur'an. Û ez Qur'anê bixînim. Yanî negotî eqra'l Qur'an gotî etlu'l Qur'an. Yanî bi wan ehkama tu Qur'anê bixînî û bi têgihiştin tu wê Qur'anê bixînî. Aha ji ber hindî geleka fer e. Heta carekê de wefdek hate def Pêxemberê aleyhissalatu vesselam wefdû Theqîf. Pêxemberî qulaçekî ji mizgeftê daye. Her şev piştî nivêja Eyşa çû çû bi wan behsê Îslamê dikir. Yani cihekê xas di mizgeftê de bo wan çêkir bû gotî li vêrê bin vir hêjta bisilman nebûbûn. Ez dibêm heke ez ê xelet nebim ew ê dî jî bûn. Yani mesîhî bûn heke ez ê xelet bizabit niza diyanete wan çi bû. Bes muhim qulaçek dabûye tu wê qulaçê de îbadeta xwe trîniştine xwarê û pêxember aleyhi selam her şev piştî nivêja Eyşe çû li gel taxif. Şevekê texîr bû. Îna wan gotê ya pêxemberê Xwedê tu her şev zîtirê tu hatî ev şeve tu texîr bûyî te xêr e gotê tîn rast bêjin. Gotê neam tara'a aleyye hizbî minel Quran fekerihtu en exruce minel mescide heta aqdî. Gotî her şev min parçeka hej Qur'anê tivêt ez bixînim min ev şeve min ez negeşim min gotî ez hingê ji mizgeftê derkevim heta ez Ew tiştê min li ser xwe danandî ku divêt ez bixînim, ez bixînim. Işnî ez iş hatime def hewe. Ji ber hindî gelî xişk û bira, Pêxember aleyhisselam tewsiya me diket. Ne bes yê herîs bû ser xwendinê, yê herîs bû ser hindî bigihîn te xelkî û digote me jî ku em jî ew karê pêxemberê me dikir em jî bikin. Ji ber hindî digotî belliğû ennî welew aye. Tu ayetekê tê de şeraza bî bigihîne xelkî. Be nimûneka baş û ya xêrê dergihêt xêrê bo xelkî veke ji ber hindê digotî belliğû ennî welew aye. Her hosa Hişam ibnul Harithe gotî ewê dî deyka wî dibêjîtin ma exeztu Sûret Qaf bêjîtin ma exeztu Qaf vel Qur'anil Mecîd Illa an lisani Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem kane yeqra'uha fi kulli cuma. Pêxember aleyhi selam gelek suret Qaf xutbê da dixwand. Bêjîtin ewê jîn kê Ummu Haşim bêjît min suret Qaf ji ber kir hindî min guhê xwe dayê Pêxember aleyhi salatu vesselam digot. Ca ji ber hindî gelî xişk û bira gelek geleka fere. Sahaba digotî me 10 ayet 10 ayet, 5 ayet 5 ayet riwayetekê de. Me dixwandin, têdigihiştîn ka çi emir tê de heye, çi kiryar mefrûz e em bikeyn, me dikir û me ji ber dikir, îşnî em çûyne dehê dî an pêncê dîtir. Quranê tivêt hosa mirov li gel bijît û bîte parçekî jiyana mirovî. Ji ber hindê gotî qalu feteallemna l-Qur'ane wel-ilme wel-amele cemî'en. Em fêlî Quranê bûyn û ilmê wê ka çi mena tê de hene û emelî jî bi wî ilmî bikeyn hemî pêk ve. Hosa Quranê ji ber kir. Erê em jî hosa Qur'ana li def me bi qedr e an ne? Pêxemberê me wisa seh kirê. Ez û tu çawa seh kênê? Parçeke jiyana me an ne? Ca ji ber hindê gelî xişk û bira gelek geleka fere. Em hemî careka dî bi zivrîne ve vê Qur'anê. Belkî ev Qur'ane bîte egerek ku ronahiyekê bi êxte dilê me de, ronahiyekê bi êxte eqlê me de, ronahiyekê bi êxte rêka me de, ronahiyekê bi êxte qebrê me de, ronahiyekê bi rizqê me biket ser siratî û di mîzana Xwedê Teala de barê xêra bo me giran biket û di beheştê de derecê me bilind biket. Ev Qur'ane dî li gel me hû kete he. Heke em xwe bikeyne heval û dost li gel. Hîvî û umêdê me ew in Xwedê Teala Qur'anê li ber dilê me şirîn biketin. Rabbil Alemin guneh û me'siyeta li ber dilê me reş ketin. Eqûlu qewlî hâzâ ve estexfirullaha lî ve lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد قال لي خشكو برا بس بري خطبة بدي ما هيك بينم سێشەمبێ یازدەی هەیوێ سەعات 9 حتا 12 ئەو ڤەکسین ئەوێ یێ ئێشێ بۆ ئەو عەمری 65 و سەردا ئەوێ حەز بکەتێ بدانیتن ئەو ژنکال بەردەرگی بۆ هەندێ یالوێرێ و هەروسا فلایەرێک مێ هەی سەر سۆشیال میدیا مێ بەڵافکری هینشێن رجستر کەن چکو تڤێت تو ناوێ خۆ بنوێسی و رجستر کەی دا تو ئەوێ دیبی ئەو کەسێ دانی دیفایدەی gelek jê ketin تقریبا نوتو تشتك الصدي نجا حتى اینان دی جا geleka باشه انسان بخوا ابدانیتن هر کسی که دویتن انشالله چی شد بچیتن ناوی خوا الویری بنویسیتن خدای تعالی انشالله في نسخي اشناف في بشرية راكة رب العالمين سخي وسلامتي بنسخة مفركة ورحمة بملية مبة. أقول قولي هذا وإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين يا رب العالمين. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آت كل سائل سؤله يا رب العالمين. اللهم آت كل سائل سؤله يا رب العالمين واشف مرضانا يا أرحم الراحمين. وارحم موتانا بمنك ولطفك وكرمك يا ذا الجود والكرم والإحسان. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا، تراصوا، اعتدلوا. ربي اغفر. يا الله، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Gelek xuşk bira inşallah Rabbil Alemin ibadet û taatê we qebîl biket. Biburin min ji bîr kir ew kesê live sehkete xutbê ser binê wê ew ê dî hekete vêt donationê û harîkariya mizgeftê bikey tu şey wesa harîkariyê bike inşallah beşdar bin Xwedê Teala xêrêt mezin bo we û eyalêt we û bikete hindê parastin bo hewa û eyalê hewa û zurriyete hewa iş musîbete û bela. İnşallah ew ê dî on Tuesday Thursday March 11, 2021 from 9 to 12 p.m. There is a vaccine for COVID-19 age 65 plus. Registration required and a flyer is posted in the social media. We have registration by the interest you can register to. Yani ew jin kalber dergî tu şê li wêrê an tu şê online register key bo yazdehî heyvê bihê wê şinê qêbdanî inşallah dê mifa tê de hebît. Her wisa do not forget your masjid, be generous and donate for your masjid. May Allah bless you and your family. İnşallah merd bin gel mizgefta Xwedê Teala bereketê bi ixtet mal û eyalê we da. Her wisa me nesaxê teyn em dua bo hemî nesaxa bikin Xwedê Teala şifa û selametiyê bo hemiya فريكت يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك عظيم سلطانك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم مذهب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادره سقما ولا ألما نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم.